Jungke punbahan tanmi maklung. Jungpo punbahan ben salai ni tinle. Maklum punbahan tan. Punbahan tan tomi punbahan kerage. Punbahan make songnai hala. Khakulu bai de awon trusane hala. Khakulu bai awon trusane. Ini ke bada fosalai nai. Jungbo komia kole roke. Bisirba awon trusu sau. Punbahan sini po. Jungpo komia tinle. Koi kijing kamu 1.5 কেজি আচ্ছা ঠিক আছে কোনে punbahan song naikre na maklung punbahan song naikre na tinle ai sang na bual ta mabo breakfast na heb kong ni Khudi. koi daw Makanya masuk khudi. ঠিক আছে Apa tu nak boleh atau tidak? Boleh sila apa?